No hei hei, räägime WordPressist ja täna tahaks rääkida piltidega toimetamisest ja täpsemalt meediast ja meediateegist. Selle jaoks, et näha oma koduleheküljel olevaid pilte ning ka videoid, tuleb minna WordPressi adminis meediateek. Ja siit avaneb meile selline väike piltide ehk thumbnailide kogum, kus me näeme, millised pildid me WordPressi koduleheküljele oleme juba üles laadinud. Hetkel on siin küll vähe pilte, kuid kui me soovime uut lisada, siis üleval on nupp Lisa uus. Valime oma arvutist ühe faili ja lisame selle siia. Fail uploaditakse WordPressi kataloogi ja näeme teda ka järgmise väike pildina siin meediateegis. Kui me soovime selle pildi kohta lisainformatsiooni teada, siis peame tema peale lihtsalt klikkama ja avaneb siis manuse üksikasjad ehk siis pildi detailvaade. Ja üleval paremal on pildiga seotud parameetrite vaade. Siin näeme, millal on pilt üles laetud, kes laadis, kui suur on pilt, mis tüüpi on pilt ja nii edasi. Ja parameetrite all on näha kaks väga olulist välja. Alternatiivtekst ning pealkiri. Alternatiivtekst on siis selline tekst, mis kuulub pildi juurde ning see tekst kuvatakse või antakse edasi sellel hetkel, kui millegi pärast kasutaja ei saa teie koduleheküljel seda pilti näha. Üks võimalus on näiteks, et kasutaja on vaegnägija ning ta ei näe seda pilti, siis tema süsteem loeb seda alternatiivteksti ning dikteerib selle talle näiteks ette. Teine põhjus, miks alternatiivtekst on oluline, et seda näeb ka SEO või otsingumootor, kui ta teie kodulehekülge läbi käib. See tähendab seda, et otsingumootor saab aru, mis tüüpi ja millised pildid teie koduleheküljel asuvad. See tõttu kindlasti tuleb alati täita alternatiivteksti kast teie koduleheküljel. Ja alternatiivteksti sisuks peaks olema siis see info, mida see pilt endast kujutab. No näiteks nii. Ja järgmine oluline tekstikast, mida me pildi üksikasjades näeme, on pealkiri. Aga seda näevad ka tavalised kasutajad, kes jätavad hiire kursori seisma selle pildi peal teie koduleheküljel. Ning ja see tõttu on ka selle teksti välja täitmine väga oluline. Järgnevad teksti välja pealdis ja kirjeldus ma tavaliselt jätan tühjaks, kuid pole pahaga need ära täita. Ja pildi meediateegist kustutamiseks peame valima jälle pildi üksikasjad ning seal on paremal all punane nupp. Kustuta jäädavalt. Nüüd vaatasime meediateeki otse WordPressi menüüst, kuid ma pean tunnistama, et sellest menüüst oma meediafailide vaatamine ei ole kõige tavapärasem. Tavaliselt vaatame meediateeki sel hetkel, kui me muudame oma kodulehekülgi või postitusi. Selle jaoks, et vaadata oma koduleheküljel asuvaid lehti, lähme lehed, kõik lehed, valime siis oma esilehe ja vajutame linki muuda. Ja näeme WordPressi sisu sisestamise vaadet. Ja selle jaoks näiteks, et näha, kuidas meediateegiga ümber käia, lisame kõige lõppu uue blokki plus nuppu vajutades. Selle blokki tüüp on pilt, lisame pildi ja vast lisatud blokil esimene võimalus on pilt üles laadida, laadi üles pildi abil, aga teine võimalus on valida pilt meediateegist ja seda me praegu proovimegi teha. Ja avaneb põhimõtteliselt väga sarnane vaade sellele, mis me eelnevalt nägime. Ja siin saame samamoodi nagu meediateegis vaadata selle pildi üksikasju, lisada alt tekst, alternatiivne tekst, pealkiri ja nii edasi samad parameetrid. Ja seejärel valime pildi. Ja nagu näha, tekkis meie koduleheküljele vast valitud pilt. Selle jaoks, et pilti nüüd päriselt oma koduleheküljel näha, vajutame uuendan, ootame kuni leht uuendab. Siis lähme oma koduleheküljele ning värskendame selle. No nii, ja nüüd rääkisime pisut meediateegist ja kuidas meediabrauserit ja meediateeki kasutada. Lisage meediateeki endale uusi pilte ning miks mitte ka videoid ning proovige neid oma koduleheküljel kasutada. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega.
Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@mushroom.ee.